RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. En de zak met u, ja. En de zak. Lekker Jetze. Het komt op camera, jongen. Dat, Ja, ja, het is, het komt helemaal, lekker de het film. komt op de camera. Komt helemaal goed. Maar we gaan natuurlijk bij u in de studio nog steeds uw ja, vriend van de show inmiddels. Wibo van der Ska. Wibo, goeie, ja, goeiemiddag nog steeds. goeiedag. Hoi. Ja, goed idee. Oh ja. Ja, Ja, dit keer zei ik, hè? Dat hadden we Techniek, gewoon hè? op tafel. Ja, Techniek. Dat kan allemaal. Hey, even weer omkomen op iets was nog zo krijg nog ja, dat zijn echt in het vorige toer, hè? Hoe dat een beetje begon zit maar, hè? Ja. In die 4000, bij die 4000 mensen ongeveer zit maar, hè? Ja. Wist Ja. dat nog een beetje hoe dat ging ongeveer? Wat is dat? Wist nog een beetje hoe dat ging? Hoe dat noemen? Ja. Blijf bij mij, heb ik Ja? dingen. En we hadden een medley dingen van filmmuziek van Whoopi Goldberg. Ja. Sister Act. Sister Act. En hij vlieg bij hoort mij naar de regenboog. Ja, ik dacht. Ah, Ik ja. ga even die site erbij pakken, Wibo. Oké. En daar zit een filmpje op. Ja, En klopt. dat filmpje dat doet ongeveer zo. Ik denk aan jou. Ik heb jou zo vaak gezien in mijn droom. Ik vraag me af, waar ben je nou? Als jij eens wist wat ik je zeggen wou. Allemaal mensen, toon moed. Blijf bij mij, Blijf bij mij, blijf bij mij. blijf bij mij. Na zoveel goed Kan ik je niet meer laten gaan. Blijf bij mij, Blijf bij mij, blijf bij mij. blijf bij mij. Na zoveel goed Kan ik je niet meer laten. Ik hoor niks, mensen. Blijf bij mij, Blijf bij mij. blijf bij mij. Nou, zo klonk dat dus ongeveer daar ter plaatse. Dat is toch wel echt kicken dat dat dorst. Ja, dat wie ik, ja, dat wie echt super. Ja, dat is toch een- mooi. En hij ja. zit hier, ik zo'n onpaalde zo van... oh, ja, nou, verdorie, dit is een keer jongen. Ja, leuk. Ja, dat, Ja, dat, vind ik ja, wel. ja, Maar absoluut. dan no dare wij uit, zeg maar, een mooie eigen repertoire opbouwen, dat is natuurlijk fantastisch. Ja, absoluut. Wat kost voor u dan? Nog twee noemers. Ja. Een beetje, ik, even de orenkant van Wibo. Een beetje een swingende rock medley. Ja. Meesten die willen eens in de arena komen bij mijn grote vriend Gerard Joling en Oh zo. ja, en de die toppers. jongens. Ja, ja, ja. ja, Oh, die prachtig. Ja, Ja. ja, En daarna nog mijn, ja, echte primeur. Ja. Mijn nieuwe CD-single Echt. Ja. Echt? Ja, Echt, echt. absoluut. Hij is echt, Dus ik ben ja. heel benieuwd. Ik ook. Kan me nog meer vertellen? Geloof niet meer alles wat jij zegt. Jij hebt heel wat uit te leggen. Nee, niets aan jou lijkt nog meer echt. RTV NOF Zomerradio.